Kuigi olukord, mis valitseb Jõhvi valla volikogus, on äärmiselt keeruline ja ennekuulmatu, valiti Jõhvi vallale siiski uus vallavanem. Kuigi Tauno Võhmar vaidlustas volikogu otsuse, volikogu mis toimus 14. augustil, kuna viitas asjaolule, et päevakorra punkti vallavanema valimisest ei olnud lisatud volikogu istungi materjalidele ning etastatud volikogu liikmetele vähemalt 4 päeva enne, nagu seadus seda nõuab. Siiski 1. oktoobril toimunud volikogu istungil valiti Jõhvi vallavanemaks Aivar Surva. Kuna 1. oktoobrist on koalitsioon ühe häälega enamuses, sest oma volikogu liikme volituse taastas Kaia Kaldvee, siis oma võimu näitasid nad ka koheselt toimunud valla volikogus, kus kõik otsused võeti vastu koalitsiooni poolt. Olukord, millesse on Jõhvi valla volikogu sattunud, on õhku täis pinget ja elektrit. Tänane volikogu siis näitab seda, et kui meie poolt on nagu vähemus, nii et siis võib ka edaspidi ka ebaseaduslikult võtta need otsuseid vastu ja see on ka jälle selline situatsioon, et kui on enamus, siis võib ikka ka seaduse rikkuda ja arvamus eirata ja kõige rohkem, mis mulle üldiselt see ei meeldi, et see, kui see traditsioon jätkab, siis võib ju volikogu minna nii kaugele, et võtta täitsa ebaseaduslikke otsuseid vastu. Ja see on väga, väga halb nägemus ka vallale ja valla elanikele. Et nüüd võib suruda ju läbi ükskõik millist küsimust või ükskõik millist otsust. See on väga ohtlik. See suhtumine on praegu tõesti selline, et esiteks on ära jaotatud, kes on Jõhvi elanikud, kes on Kohtla-Järve poolt. Nagu. Kuigi ma tulin siia Tartust elama 72. aastal, ja ma elasin esimeses päevas, kui ma siin kandis elan Ida-Virumaal Jõhvis. Ja ma olen Jõhvi volikogu liige juba üle 10 aasta. Ja ma olen kogu aeg ikkagi püüdnud teha seda tööd volikogus Jõhvi elanike huvides. Ja kui tihti peale öeldakse, et mina esitlen siin Kohtla-Järve huve, siis see on ebakorrektne, ebaeetiline, sellepärast, et ma olen samasugune Jõhvi elanik. Ma olen Jõhvi elanike poolt siia valitud ja ma olen ise huvitatud, et Jõhvi vald oleks arenenud, et Jõhvi vallas oleksid head avalikud teenused, sest mul on siin, mina elan siin, ma kasutan neid teenuseid. Minu lapsed elavad siin, lapselapsed elavad siin ja kõik kasutavad neid teenuseid. Ja selline suhtumine, et mina olen nagu täna Kaarel Pürg ütles, et huvide konflikt siin võib olla. Huvide konflikt on näiteks meil majanduskomisjoni esimehel, kes tahab oma isiklike äriprojekti läbi suruda läbi selle volikogu. Võt, see on isiklik konflikt, aga ega ma ei saa ju mitte kuidagi mõjutada Jõhvi valda Kohtla-Järve otsuse vastu võtmiseks. See on ju hoopis 2 oma valitsust ja seda enam, et siis kui oli Tauno Võhmar valla vanem, siis Kohtla-Järve ja Jõhvi tegid väga head koostööd. See promenaad ja Kohtla-Järve keskalee, need on ju on väga mõlemad ilusad projektid, kus said väga ilusti lahendus, kui palju teeb üks, kui palju teeb teine. Ja selle raha jagamisel Kohtla-Järve lend oli vastu Jõhvi vallale, sellepärast, et kui oleks jagatud see elanike arvu pealt, siis oleks Jõhvil promenaadi olemaski. Nii et ma arvan, et siin ei ole mitte mingit huvide konflikte, mitte mingil juhul. Et see on selline, ma ütlesin, ebaeetiline süüdistus. Jõhvi valla endise abi vallavanema sõnade kohaselt on nende fraktsioon koostööks täiesti avatud. Kuid otsus, kuidas minna edasi, ei sõltu kahjuks ainult neist. Osapooli on ju 2. Me oleme ikka valmis koostööd teha, aga asi ongi selles, et selleks me näitasime ka, et ma näitasin ka omas taotluses ja kõikides nagu asjades, et kuna nagu meie seisukohast ja ma uitsin ka juristi arvamuse, et 3 päevakorrapunkti, tegelikult 1. päevakorrapunkt on jälle, oli ikkagi koostatud põhimääruse rikkumisega ja kuna ikkagi selgelt on öeldud, et kui mõni otsus tuleb tunnistada kehtituks, siis ta peab ikkagi olema ka eraldi päevakorra punktina välja toodud päevakorras. Ja samalaadselt, kui me räägime vallavanema valimisest, siis sel juhul vajatakse uus vallavanem ja nii edasi. Sellele ma lihtsalt pöörasin tähelepanu.
tähelepanu ma pöörasin omas taotluses esmaspäeval. Kahjuks ei saanud vastust. Et eesmärk tegelikult oli mitte pidurdada volikogu koostööd, aga just kui võimalikult kiiresti ja operatiivselt likvideerida seda puudust, et me ei, et Jihvi vallavolikogus ei tekiks samasugust juriidilist kasust, aga kahjuks ei saanud minu ettepanek toetust. Ja siin kommenteerida ainult võib juhte, et kahju küll, et kui mõned nagu volikogu liikmed või ütleme, räägime koalitsioon, et ei ole nagu huvitatud koos töös. See on kahju. Ma väga loodan, et tegelikult see mõistust põhimõtteliselt tuleb mõnele nagu volikogu liikmele nagu pähe tagasi. Taavi Rõvese visiit saab alguse Sillamäe linnast, kus ta külastab Sillamäe sadamat. Edasi liigutakse Kohtla-Järvel VKG-se, kus toimub pidulik Petroter 2 tehase avamine. Hiljem aga sõidetakse Jõhvi, kus peaminister kohtub oma erakonna kaasastega ja linna rahvaga. Kõik Jõhvi elanikud on oodatud 7. oktoobril Jõhvi kontsertimaja kohtuma peaministriga kell 18.00, kus neil on võimalus esitada Taavi Rõivasele neile tähtsaid küsimusi. Nii et Jõhvi elanikud on kõik oodatud aktiivselt osa võtma ja saama vastuseid oma küsimusele. Õpetajate päev on tähtpäev, mis on ellu kutsutud õpetaja ameti väärtustamiseks. See on elukutsega seotud probleemidele ja saavutustele tähelepanu pööramiseks. Õpetajate päeva tähistatakse riigiti erinevatel päevadel. Eestis on selleks 5. oktoober. Samal päeval tähistab UNESCO alates 1994. aastast maailma õpetajate päeva. Eesti koolides on tavaks abiturientidel olla sel päeval õpetajate rollis ja ise tunde anda. Kuna sellel aastal saatub õpetajate päev pühapäevale, siis Kohtla-Järve koolide õpetajad õnnitleti Kukkuse Polaarmõisas neljapäeval 2. oktoobril. Omapoolsed südamlikud õnnitlused andsid edasi ka Riigikogu liige Valeri Korb. Südamelt õnnitan kõiki õpetajad ja neid inimesi, kes töötavad meie koolides, lastepäeva kodidus, kunsti, muusiku koolides. Suur tänu selle suure töö eest ja ma usun, et see tore päev, mida me nimetame õpetajate päev, on mitte ainult nende inimeste, kes töötab nendes asutuses, millest ma rääkisin, aga iga ühel inimesel on oma õpetaja ja me mäletame neid õpetajad, soovime kõigidele neidele inimestele, kes andis meile võimalust minna suure ellu ja tahaks nendele neid tänada ja öelda suur aitäh teile ja soovida teile kõigidele tervist. Kohtla-Järve linna volikogu ase esimees Arne Perensen. Austatud õpetajad, lugupeetud pedagoogid, mul on hea meel teid tervitada teie professionaalse pidupäeva õpetajate päeva puhul. Tahaksin tänada kõiki pedagooge, kooliperesid, kes annavad märkismäärse panuse meie hariduselu arendamiseks nii lasteaedade tasemel, põhikoolide, gümnaasiumite ja ka huvikoolide tasemel. Soovin teile edu ja kordaminekuid ka edaspidiseks. Suur tänu teile tehtu eest ja ilusat pidupäeva. Ja Kohtla-Järve abilinnapea Niina Alekseeva. Austatud õpetajad, soovin teile õpetajate päeva puhul edu ja tervist, kannatlikust. Ja mina loodan, et teie olete õigel teel ja annate meie õpilastele kindlustustunne, et meie linna haridustase väga kõrge. Koolieelsete lasteasutuste õpetajatele mina soovin ka soojust ja energiat, et meie lapsed, kes käivad linna lasteaedades, tundsid ennast väga hästi ja soojalt ja siiralt soovin teile edu ja õnne, kallid õpetajad! Niina Alekseeva sõnade kohaselt huvitab meid ikka, millised on meie vilistlaste edasine käekäik.
Kuid rõõmu valmistab see, et suur osa vilistlastest on ikkagi otsustanud asuda õppima gümnaasiumisse. Ja ma tahan öelda, et meie haridusmaastikul eelmisel õppeaastal põhikooli lõpetanud 164 õpilast. Ja nendest 140 astusid gümnaasiumisse ja nad valinud meie linnagümnaasiumit. Kui rääkida koolide kaupa, siis ma võin teile täna tuua näidet, et meie Järve gümnaasiumi lõpetajate arv on 32 ja gümnaasiumis vastunud 24, mis moodustab 75% üldarvust. Kesklinna põhikooli lõpetajate arv 42 last õppilast ja gümnaasiumis jätkasid õpetamine 15, mis moodustab 35,7%. Tammiku põhikoolis on see arv 42 ja 19 valisid gümnaasiumi õppe, see on 45,2%. Täiskasvanute gümnaasiumi põhikooli lõpetajate arv 7 ja nendest üks läks õppima gümnaasiumisse. Ja see moodustab 14,3%. Ahtme gümnaasiumisse arv on 55 ja gümnaasiumisse astunud 40 last, mis moodustab 72,7%. Järve Vene gümnaasiumi lõpetanud test 28 neid, 26 jätkasid oma õppimist Järve Vene gümnaasiumis. See on 92,8%. Ja meie linnatsiritooriumil ka tegutseb erakool Intellekt ja nendel sel aastal oli 15 põhikooli lõpetajat ja nendest 4 astusid gümnaasiumisse, mis moodustab 26,7%. Maleva põhikoolis on see arv 40 ja nendest 22 valinud ka gümnaasiumi õppe ja see moodustab 55%. Slaavi põhikooli lõpetanutest neid on 46, 13 jätkasid ka oma õppingud gümnaasiumis ja see moodustab üldarvust 28,3%. Ja täna me võime teile öelda, et 53% õpilastest valinud gümnaasiumi õppe. Päästamet Idapääste keskus korraldas koostöös aktsiaseltsiga PCT, Sillamäe sadam linnavalitsuse teiste partneritega Sillamäe linnas regionaalse kiirreageerimisõppuse Sireen 2014. Õppuse peamine eesmärk on tagada reageeritavate asutuste valmisolek ammoniaaki õnnetuse lahendamiseks ning elanikkonna looduskeskkonna ja majanduskeskkonna kaitse. Õppus oli siis tegelikult teine osa sellest suurest regionaalsest õppusest. Üle eelmine nädal toimus ta staabi õppusena. Eelmine nädal siis oli meil väli õppus. Ja selle õppus oli kaks eesmärki. Üks nendest oli testida siis erinevate ettevõtete, kes on Sillamäe sadama territooriumil, nende hädaolukorra lahendamise plaanide toimepidavust, et kas need toimivad või ei toimi. Ja teine selline osa seal oli siis päästjate G4 turvavirma ja aktsiaselts PCT koostöö ammoniaagi õnnetuse likvideerimisel. Ja täpselt nii, et veoauto siis, kuna see tee on väga aktiivselt kasutusel just nii-öelda selle pinnase, merepeaase pinnase täitmisel ja seal veoautot liiguvad, siis on täiesti reaalne, et seal võib juhtuda selline õnnetus. Ja meil ta siis õppuse käigus juhtuski, et veoauto sõitis ammoniaagi transport torustikku ja torustikus paiskus välja siis 36 tonni ammoniaaki. No see õnnetus meile näitas, et kui nüüd ootamatus ei tule, et lähim päästemeeskond on seotud mõne teise sündmusega, siis tegelikult esimesed päästemeeskonnad on umbes 10-15 minutiga õnnetus kohal ja valmis nii-öelda sekkume sinna õnnetusse.
et see siis, mis puudutab juba 18. septembril toimunud seda staabiõppuse poolt ja elanikkonna teavitust, et kohe kui juhtub avari ammoniaagiga või ammoniaagi torustikuga, siis koheselt automaatika sellest teavitab ja käivitatakse sireenid nii Sillamäe sadama territooriumil, täpsemalt Petsetenda territooriumil kui ka linna territooriumil. Ja 18. septembril siis õppuse raames me ka kontrollisime seda, kui hästi on sireene kuulda ja kui hea on siis Sillamäe elanike teadlikkus sellest, mida need sireenid tähendavad, kuidas käituda ja kust hankida lisainfot. Ja no, väike kokkuvõt on sellest juba valmis, et kokku oli meil siis 17 küsitlejat mööda Sillamäe territooriumi linna laiali ja nad jõudsid küsitleda poole tunni jooksul 176 inimest. Ja tulemused on praegu sellised, et kui me räägime sellest, kui paljud kuulsid sireeni, siis on 154 inimest, 16 ei kuulnud, 6 ei tahtnud vastata. Kõvasti üle poole, ehk 121 inimest teadsid ka, kuidas sireenide puhul käituda, ehk varjuda. Ja 93, ehk ka veidi üle poole, teadsid ka seda, kus tuleb hankida lisainfot, kui nad kuulevad sireeni. Teati ka seda, et tuleb helistada infotelefonile, teati ka seda, et tuleb helistada 112 ja põhimõtteliselt ka naabrilt küsimise variant ka sobis inimestele. Ja see ka tuli välja, sest suhtes, et paljud teadsid, et on õppus ja sellepärast ei reageerinud. Meil ei jääb ainult loota, et kui nad järgmine kord neid kuulevad, neid sireene, siis nad reageerivad vastavalt. Aga kõige tähtsam tegevus olekski põhimõtteliselt see, et tuleb varjuda. Et sireenide, nagu me tahtsime ka õppusel kontrollida, et kui käivad sireenid, siis põhimõtteliselt linna tänavad peavad olla inimestest tühjad. Et ka põhilise olukorra, ohuolukorra puhul peab olema täpselt sama tulemus, et tänaval ei tohi olla inimesi. Et siis õppuste raames me tegeleme siin ka riskikommunikatsiooniga. Ehk siis riskikommunikatsiooni eesmärk oli see, et inimesed oleksid teadlikud, kuidas tuleb ohuolukorras käituda. Ja sellised tähtsamad punktid siis ma tahaks veel kord välja tuua, et kui te kuulete sireeni, siis teie esmased tegevused peaksid olema sellised, et te, kui te olete uues selge, te peate varjuma hoonesse, lähimasse hoonesse ja minema võimalikult kõrgele. Kui te olete kodus ja kuulete sireene, siis tuleb sulgeda ventilatsioon või väljalülitada, kui on võimalus sulgeda kõik kavad. Mitte mingil juhul ei tohi minna keldrisse. Kindlasti tuleb vajadusel, kui te näete, et olete juba tunnetama niaki alt sattunud pilve, siis kindlasti pärast hiljem tuleb pöörduda ka arsti juurde. Kui te olete autos ja teil on see võimalus, siis lülitage ka ventilatsioon välja ja sõitke ohualast välja. Kui seda võimalust ei ole, siis kõige kindlam on see, et ikkagi te peitute hoonesse, kõik uksed avad kinni ja olete seal võib-olla keskmiselt pool tundi selleks ajaks, kui ammoniaagi pilv on juba läinud ja oht on ka juba kadunud. Õppusel osalisi päästamet Idapääste keskus häire keskus Sillamäe sadam, G4S, aktsiaselts PCT, Sillamäe linnavalitsus, Politsei- ja piirivalveameti Idaprefektuur, Terviseamet, Sihtasutus Ida-Viru keskhaigla, Sihtasutus Ida-Viru kiirabi, Keskkonnaamet, Keskkonnainspektsioon ning Sillamäel asuvad ettevõtted ja elanikud. Jõhvi kesklinnas Jõhvi Mihkli kiriku ümbruses toimus 27. septembril 5. Mihkli laat, kus nii linna rahval kui ka külalistel oli võimalik osta põllumajandus- ja aiandussaadusi, istikuid, käsitööd ja loodustooteid. Mihkli laata korraldab Jõhvi muuseumi selts. Üritus toetavad kohaliku maaalgatuse programm, Jõhvi valla valitsus, Ida-Viruma käsitööselts ning Viruma nõustamis- ja aktiviseerimiskeskus. Ajaloolise alutaguse maa keskus Jõhvi kujunes kohalikuks kaubanduskeskuseks juba 19. sajandil. Esimene teadaolev laat peeti Jõhvis 1825. aastal. Jõhvi Mihkli laatade korraldamise traditsioon ulatub 20. sajandi algusesse.